Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphulike lapha ndifuna ke sinabe malunga nomcimbi lo we-first half. Phambi kokubana sinabe ke ngomcimbi ke we-first half sawukwenjenje ke baphulaphulike ukuze sihambe sonke. iKaizer Chiefs izothi ga ngoku ikhokhele phambili alida amakhosi alida phaa ngo-1-0 inqaku elithela lihle phaa ngepenalty ke ethe yafakwa phaa nguFlavio Silva umfana omdala. Singene ke banzi emdlalweni gqaba ke baphulaphula siqale phaa kwidefensi yeqela leKaizer Chiefs. Namhlanje sibona ke ii-centre-backs zamakhosi kunguKwinika ke kunye ke nale ndodanyana ke yakwaMsimanga. Ize phaa kwi-right back sibona uSolomons left back sibona Eden McCarthy. Ukuzothi ga ngoku asikaboni iphutha phaa kulaa defender ke kweza defenders ke zeqela leKaizer Chiefs. Laa defense eKaizer Chiefs ke iseyimbumba, isabambene baseyimbumba abafana abadala basabambene. uMsimangi noKwinika abafana abadala basaqhuba kakuhle phaa kulaa centre back bobabini. Asikaboni ingxaki iqela ke le-Al-Masry liyafuna uba nalo mvila phaa naphaa, kodwa ke akukabikho nto yothusayo baphulaphule. Sibaleke ke singene ke kwiqela leKaizer Chiefs ke sijonga apha ke esiswini sazikithini sebala badlala phaa ngoMabuye kunye ke noNdlovu. Abafana abadala basaqhuba kakuhle kakhulu phaa kwesasiso seqela leKaizer Chiefs ke basayikhontrola ke laa midfield yeqela leKaizer Chiefs bobabini. Into endiyithanda kubo, othe wa-atheka oyi-1 uyema akasahambi, othe wa-atheka oyi-1 uyema. Umzekelo uMabuye umfana omdala xa ethe wakhokhela wahamba nge-atheka edlala i-1-2 uyema phaa uSiphesihle Ndlovu agade umonakalo. Xa ethe uNdlovu wahamba wa-atheka umfana omdala uyema phaa uLebahlang Mabuye agade umonakalo ancedise nodonga lokugqibela ke leKaizer Chiefs. Loo nto leyo ke siza sabathulela umnqwazi abafana abadala sibaqhwabela izandla. Ize ke lapha ke emacaleni ke basebenzisa uLilepo basebenzise kuPulemoti basakhenketha kakuhle kakhulu ke abafana abadala. Ize apha ke apha emveni kwezistrikers basebenzisa phaa uMduduzi Shabalala umfana omdala. Nguye ke umfana omdala ndicinga uba ke bamsebenzisa as unumber 10, bemsebenzisa as i-playmaker. Umfana omdala noko usaqhuba kakuhle kakhulu, andikaboni ihlaba phaa kuye umfana omdala. Uzothi ga ngoku uyasebenza phaa kule first half. Ndizama ukuthi iKaizer Chiefs ke isayiqokelela, isayimbumba apha ke baphulaphula ke kule first half. Asikhali, asikaboni ihlaba, asikaboni into ekuthiwa ke singabagxekela yona abafana abadala. Basaqokelelene, basazana esi skim sisetwe namhlanje. Akwabe yayisiskim besisetwe iKaizer Chiefs mhla yayidlala phaa neqela ke leStellenbosch kwiNedbank Cup, ngoba ke iStellenbosch kwakumele uba banikezwe esi skim ngayibe ngesasibethwe kakhulu phaa iStellenbosch iKaizer Chiefs, kodwa ke akho nto ngabasenzeka. Okokugqibela ke sifuna utyityimbisela umnwe ke iqela le-Al-Masry. Bafana ndini baseNorth Africa, vumani xa izinto zingahambi kakuhle. Sanusoloko nifuna ukulawula nalapho ke kungafuneki khona. Ezi team zaseNorth Africa ziba nalo eli phutha lokufuna ke ukulawula. Zagqibela kudala ngelaa xesha ke zazisoyika okanye ke ngelaa xesha ke zazifuna ukuhlonitshwa ngenkani. Ufumanise okubana ke kukhontrola zona, kulawula zona apha eAfrika. Amaqela amanintsi, amazwe amanintsi apha eAfrika ke avuka emaqandeni. Seyabonakala ke le nto yaseNorth Africa. Laa penalty leya yipenalty leya baphulaphula. Khona noba ke singathi sithethelela iKaizer Chiefs ayibethanga sifubeni laa bhola kulaa defender, iye esandleni wayibhloka ngesandla yena umfana omde. Yeke nduba ke eye wasunduza umzimba wakhe kona ibhola ibethi lesandleni. Akho phutha phaa lenziwe ngurefri. Qha urefri into afuneka yenze umfana omdala funeka aqine, ngoba waza kumgrogrisa ezi players zaphaa ze-Al-Masry. Funeka aqine kusompempe, ayazi into yokubana ke ungusompempe phaa akayangodlala. Indoda engammamela umthetho wakhe azame ukuyifundisa ke isifundo. Wayithatha ke uFlavio Silva ipenalty umfana omdala wayivalela emnatheni yabe iKaizer Chiefs ke inkqenkqeza phambili ke lapha ke kule first half. Injalo ke baphulaphula ke khani ke nibone nani ke nantsi goal kaFlavio Silva la penalty umfana omdala athe wayivalela emnatheni. Kanifumane ke nazi highlights, kanifumane ke nanga amagqabantshintshi ke we first half.